coisa. Vamos ver aqui. Ich hab's. Ja, die sticken recht fee, ey. Ich hab's. So. Is jetzt do Ruh? So, do müssen mer um. Jetzt war do unten aber noch e Weg. Jetzt schauen mer erst do um. Ich hab's. Die dunklen Seelen gehören mir. So, jetzt schauen mer noch do obi. Ich hab's. So, do haben mer aufgeräumt. Jetzt gehn mer wieder do zurück, wo mer vorher waren. Und schauen, dass mer die Seele kriegen do drüben. So, do war das. Die dunklen Seelen gehören mir. Die gehören uns. Jetzt können mer do nochmal uffie. Können mer net, das is egal. So, 12 haben mer do. Tja, wo gibt's denn die annern noch? Jetzt gehn mer. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, jetzt gehn mer wieder zu die Pfade der Schatten. Ich hab's. Und schauen einmal, do war nämlich irgendwo e Sargtor, wo mer den vierten Schattenlevel einsetzen können. So, do is auch schon recht munteres Treiben von dene Zombies. So, Schatten Level 7. Da kenne mer net eini. Aber da drüben. So, wir brauchen ja den Überbringer der Nacht. Von dem haben wir a Teil. Zwo Teile fehlen uns noch. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Jetzt schauen wir mal, was es da drin gibt. Das ist Schattenlevel 5. Da kenne mer net weiter. Und wo geht's da hin? Und tiefer noch führen die Verflechtungen des düsteren Mysteriums. Die Liebe, die ich jedem Leben gegenüber hegte, sollte ihren Platz an diesem Ort behaupten. Gefangen in einer fauligen Zelle, von Narren heimgesucht, gekettet an die Hölle. Und tiefer noch finde ich eine gewaltige dunkle Liebe, tief drinnen im dunkel pochenden Herzen des Asyls. Nicht meine Liebe, nicht mir steht diese Liebe zu, denn pervertiert ist die Reinheit dieses Edleren. Und ich sollte mein nicht lebendes, nicht totes Sein da niederlegen, um die Welt von der Tyrannei des Schreckens zu befreien. So, jetzt sind wir an einem Ort, da weiß ich nicht, wie das heißt. Aber da werden wir jetzt gleich eine Erinnerung kriegen. So, jetzt mal da uff. Die Opfergabe. Scheiße. Scheiße. Ich hab's. Ich hab's. So, jetzt müssen wir. Wo ist das Seil? Da umsteigen. Oh, wo bleibt er? Ich hab's, ich hab's. Dunkle Seelen gehören mir. So, man sieht's ja an die Augen, dass die Kraft immer mehr wird. Gefällt mir sehr gut. So, und jetzt gehn mer zu dem Zug. Was hammer da? Ich glaab, da geht's wieder zurück. Aber das wolle mer gar net. Da brauche mer. Ach, hammer eh noch den Schlüssel. So. Jetzt werre mer erst mal e Pause mache. Und beim nächsten Mal schaue mer, was uns da jetzt erwartet. Also bis dann.